Frá því að kvikmyndin kom fyrst á markað hefur tónlist ávallt skapað stóra rullu í gerð kvikmynda. Á RiFF í ár var haldin heilmikil ráðstefna sem heitir Sound on Site og fjallar hún ýmis réttindamál tónlistar í kvikmyndum. Við kíktum á ráðstefnuna. Alli, hvernig skapaðist þessi hugmynd að halda svona ráðstefnu tónlist og kvikmyndir? Það var þannig að Rönn, sem er hátíðarstjórnandi, hitti náunga sem heitir Terry Bouchard, sem yfir svona afþreyingar iðnaðar fyrirtæki í Berlín og þau hittust fyrir tæpa ári síðan eitthvað svoleiðis og þar fæðist þessi hugmynd bara eitt kvöldið og svona kemst smá saman í farveg og þau hittast aftur á kvikmyndahátíðinni í Berlín og í Cannes held ég og þá ég í rauninni fenginn inn til þess að móta þessa hugmynd áfram og gera hana veruleika sem ég hef síðan eitt sumurinn í og núna sjáum við afraksturinn. Composer can work for different types of movie and therefore different types of music. I have met in the last few years work from $50,000 to $200,000 per movie. Ráðstefnan sem var sett af Hilmar Erni Hilmarsinni var skipt í 3 umræðuhópa. Sá fyrsti fjallaði tónlistarkvikmyndir með áherslu á heima Sigurrósar, annar fjallaði sölu og markaðssetningu á soundtrökum og svo þriði ýmis réttindamál tengd kvikmyndum tónlist. Meðal fyrirlesara voru Brad Abrahamsson frá VH1, Erik McConn frá Universal Music Group og Kári Sturluson importmaður. I've been in the documentary business about 10 years, VH1 and CNN before that in America. Occasionally, in the last couple of years, I spoke at a panel at South by Southwest. I spoke at a panel at the Full Frame Documentary Festival. I spoke at a panel at a couple of New York film festivals. So when I can address some of the basic business issues for documentaries and music films. Kvikmyndagerð ekkert ólík tónlist að því leytinu til. Hún eins og hljómsveit. Í hljómsveit þarftu auðvitað söngvara og gítarleikur og bassarleikur og trommur. Í kvikmyndagerð þá var það ekki bara eins og leikstjórinn meira eins og söngvarinn en þú þarft gítarleikarann og þú þarft trommarann og þú þarft lagahöfundinn og öll þessi hljóðfæri tala ekki eins og íslensk músík performeri í dag, þá vantar einhvern á söguna og einhvern á hristuna. I think what is important is once again to have a discussion between the movie community and the musical community, because what I've said during the panel is once again I think the relationship has to be improved and we have to be two worlds working together. Hefur gert tónlist fyrir kvikmyndir? Já. Byrjaður snemma að vinna með leikstjórunum eða gerðist þetta á stund tíma? Já, yfirleitt á Íslandi haft samband hann rétt áður en myndin fyrir bíó. Hvert mikið þessi svona ráðstefna sé fyrir íslenskt tónlistarlíf og kvikmyndalíf? Það alltaf gaman bara og gott að stilla saman strengi fyrir fólk að hittast og svona networkar. Nú er hljómsveit þín Springjötun og eitthvað verið í kvikmyndum. Hefur þú sagt mér eitthvað? Já, við vorum eitt lag hann í Ástróbíu. Það er ekkert stórkostlegt.